Hai, halo-halo. Ketemu lagi dengan aku di channelku Lasmi Pasmi aku. Jalan-jalanku untuk hari ini aku masih di seputar Pacitan, Pantai Klayar, Pacitan, Jawa Timur. Pantai Klayar, Pacitan, Jawa Timur. Pantai Klayar adalah sebuah pantai dengan pasir putih dan batu karang serta tebing-tebing batu yang mengelilinginya. Pantai ini terletak di Pacitan, Jawa Timur dan berbatasan dengan Wonogiri, Jawa Tengah. Tepatnya di Desa Sendang, Kecamatan Donorejo, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur. Jaraknya sekitar 40 km ke arah barat dari kota Pacitan. Pantai ini masih segaris dengan Pantai Teleng Ria yang sudah dikelola sebagai wisata terlebih dahulu. Pantai Klayar masih termasuk dalam rangkaian Pantai Selatan sehingga menawarkan suasana khas Pantai Selatan yaitu ombak yang besar, pantai pasir putih, dan bentangan pantai yang indah. Dan juga terdapat batu-batu karang yang ada di sepanjang bibir pantai. Selain itu, di Pantai Klayar ini juga terdapat semburan air laut unik yang terbentuk secara alami. Kontur tebing yang unik di mana terdapat cekungan di bagian bawahnya serta rekahan karang menyebabkan ombak yang datang terdorong ke dalam rekahan dan menyembur cukup tinggi disertai dengan siulan seperti seruling. Karena hal ini juga, semburan ini dikenal dengan nama seruling laut oleh para pengunjung. Aku pastikan kalian tidak akan pernah kecewa setelah kalian melihat sendiri keindahan Pantai Klayar, Pacitan, Jawa Timur. Sampai jumpa. Jalan-jalanku hari ini di Pantai Klayar, Pacitan, Jawa Timur. Ikuti jalan-jalanku selanjutnya. Sampai jumpa.